ariv, poz zot zafèr. Tap, tap, tout de suite. Ah oui. Mi pans ke nou va manz bonèr zordi. Ah oui. Hein ? Ah oui. Ah, mé la mèm fé dépoz pa in bis, sa. Eh oui. In gran bis, sa. Oui, oui. Hein ? É la, nou resoi lé pèrsone de Saint-Benoît. Ouais, les seniors de Saint-Benoît. Les seniors de Saint-Benoît. Hein ? Bon, il y a un peu plus de seniors avec un E que sans E, parce qu'on va pas trouv bonpé de mésyé, hein ? Na, la, nou voi dé. Ouais, ouais, nou va alé voir tout à l'instant. Trois. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Apré, nou demann azot kosa zot i fé. Ah, mé ma vien té la. Ah, ouais, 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 ouais. Senior S. Ouais, senior S. É E an parantèz. Lé bon, la. Ok, alor, sa va, sa va. Koman sa va, mésyé senior ? Sa va. Ouais, ouais. Ah, ou sé koman ? Mésyé Barré. Mésyé Barré. Lé bon, alor. Sé Saint-Pierre. Ben, zot la pa bonpé mésyé, zot la, na pa bonpé. Ben, nou lé a troi, erèzman ankor. Oh, oh, erèzman, zot lé a troi. Hein ? Moin tousèl konmsa. Ah, dakor. Koman sa va, ou ? Bonjour, Benjamin de Saint-Benoît. Voilà. Hein, é ki va kuiziné, la, Sabine ? Ben, un peu tout le monde. Un petit peu tout le monde ? Oui. Moi, je fais le hachard. Le hachard. C'est le club épanouissement de Saint-Benoît, donc je commence par la carotte. La carotte. Lé bon, alor. É sé pa toi ki mèn tout le monde à la carotte isi, non ? Ah, je mène personne à la carotte, ni à la baguette, hein. D'accord. Non, mais à la carotte, c'est mieux. À la carotte. Parce qu'il y a un âne là-bas au fond. Ah ben, m'amèn la karot pou l'âne tout à l'heure. Tu iras voir. Ouais, parce qu'il y a que l'âne ici que je mène à la carotte. Ben, mèn ton âne. Ouais, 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 voilà, voilà, voilà. Koman sa va, ou ? Ben, sa va. Eh, ou lé bien ? Ben, coucou à ma présidente, Reine-Claude Naraya. Oui. Ben, c'est aujourd'hui, c'est une première pour moi. Ah bon, première fois ici, alors ? Je suis contente. Oui. Oh, ben, ça sera pas la dernière, alors. Après, mets la main à la pâte avec tout le monde. Lé bon, d'accord, d'accord, d'accord. Il y a pas de pâte aujourd'hui, non ? Comment ? Il y a pas de pâte. De pâte ? Hein, non, parce qu'elle me dit que la main à la pâte. Un gratin de pâtes. Non, c'est macaroni, non ? Macaroni plutôt, ah, ben voilà, mi disais bien qu'il y avait des pâtes par là. Voilà, voilà. Un gratin de macaroni. Hein, voilà, voilà. Et après, qu'est-ce que ça fait encore comme ça, là ? Ça fait rôti porc, hein ? Ça fait un rôti porc, hein ? Lé bon. Un cari poulet. Et après, un gratin macaroni et hachard. Et hachard. D'accord, lé bon. Mé sa, ouais, un petit coup le coq, parce qu'ici, i avans vit isi, hein. Regarde ça. Ah là, regarde là, c'est moi qui coupe le poulet là, hein. Ah bon, c'est vous qui coupe le poulet ? Ah, c'est moi qui fais le cari poulet aujourd'hui, là. Mais bon, attention, coupe de main, hein. Ah non, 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 mais fais attention, hein. Fais attention, parce que là, nou voi ou de manière plutôt à côté, ou quand c'est moi là de côté, là. Ah, non, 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 non. Non, elle est habituée. Ouais. Non, mais après, il paraît, bann madam i gingn fé bonpé zafèr an mèm tan. Non, mais c'est l'habitude, ça. Oui, ouais, ouais, ouais. Voilà. Hein, et les hommes i gingn jamais fé deux choses en même temps. Parler, couper en même temps. Si, si. Ah, il peut parler. Ah, ou gingn ou ? Ou gingn fé bonpé zafèr an mèm tan, ou ? Non, pa bonpé, mé kan mèm. Deux au moins. Ah, moin, deux au moins. É madam i gingn troi. É madam i gingn fé troi zafèr an mèm tan. Ah ben, possible, hein. Ouais, ouais, li gingn koz èk ou, li gingn koup le poulé, hein, é li gingn rogard son kamarad dèrièr laba si li domann rien a fèr. Eh, ou gingn souf dofé, boir dolo an mèm tan ? Souf dofé, boir dolo an mèm tan. Ouais, ou gingn. Ah, mi gingn pa, moin, sa. Mé in om, lé normal. Hein ? Domann sa madam. Bon, voilà, tout le monde lé prèsk pré. Dès k'i ariv, i komans tout de suite les légumes, là, alors. Sa fé hachard, nou, la. Sa fé hachard. Alor, ou di hachard ou zashar, avèk in Z devan oubien san Z ? Ah, moin, mi di zashar. Ah. Sa fé zashar. Sa fé zashar. Zashar. Lé bon, hein. É lé gros fèy konmsa, zèt pa parske... Sa pou mon kanar. Ah, bon, bon, lé bon, alor, mé sa, eh, mon kanar lé kui, lé pankor kui, mé donn ali avan. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Coucou, Club Épanouissement Saint-Benoît, hein. Oui. Michel, génial. D'accord, lé bon, alor, bon, ou na in ti mashine i marsh bien ? Oui, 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 c'est pas moi, mais... Eh, ou la trouvé. Voilà, j'ai trouvé là. É ou la trouv la ti mashine pou fé lé zariko vèr ? Voilà, pour couper les haricots verts. Ouais, ouais. Ça, elle est très, très pratique. Oui, mi koné, nou néna la mèm shoz. Ah, ben, c'est ici même, ça. Ben, ici même. Ah, ben oui, mais c'est ici, bien sûr. Mi kroiyé ke zot la amenn lézot, ah non, zot la di ke mienne. Ça, ici même, ça. Ah, ben, lé bon, alor. Ok, alor. Bon, sa va. Le kok lé pa tro dir, sera pa tro dir. Non, c'est bon, c'est pas trop dur, c'est bon. Ah, lé bon, alor, ok. Konbien kok la ? Michel, combien de coqs il y a, s'il te plaît ? On a vu un, deux, deux. On a trois. On a trois coqs. Trois. Trois coqs, là. Trois coqs. É sa fé sa koman ? En cari. Cari. En cari, hein. É la, ou asézone le rôti a koté. Rôti de porc. Ouais, rôti de porc. On va mettre un peu le thym dedans, on l'a vu. Oui, le thym, l'ail, poivre, sel. Ouais. Apré, nou fé pas à l'huile. Ah, pas à l'huile, hein. Voilà. Apré, nou fé kui. Le rôti de porc, sé lafèr dé zom, sa, alor, mi voi la. Ouais, sé moin la fé. Ben non, mé mi akonpagn ali. Akonpagn ali. Ouais. Ben oui, ouais. Fo pa fé tousèl, ouais. Fé tousèl. Mé bon, lé bon, mi lès sa, ou prépar ali, hein, de sel, poivre, l'ail, le thym. É apré, ou pas ali a poêl. Hein ? Christelle. Christelle. Non, ça fait moment que je l'ai pas vue. Bah, dimanche, elle vient, mais là, on voit pas. Plis na moun, plis lé méyèr. Plis na moun, plis lé méyèr ? Oui, ma fé in sivé kanar an in kou pou 300 pèrsone. Ah. Kabar konm nou lé. Ah bon ? Bon, oui. Eh ben, le kanar té bien noir ? Ah oui, o fé d'boi, hein. Ah, o fé d'boi, alor. Oh, ouais, ouais, ouais. Lé bon, alor. Hein. É la, sé in roti, in roti Un rôti de porc. Roti de por, avèk in ti pé de lay dedan, pi mèt in pé de sèl, pi mèt in pé de poiv. Ah oui. La, ou badijonn ali bien avèk de lay. Ouais. É le lay, i griy pa tro, Non, non, fo pa mèt le fé tro for. Fo pa mèt le fé tro for, alor. É pi, si mi gingn tiré avan, mi rotir. Hein. Apré, mi romèt kan sa va fé kui. Ah bon, dakor, alor. Hein, hein. Sinon, li va brilé. Li va brilé, lay. Kan lay lé brilé, na mové gou, hein. Ah oui. Ben, hein, hein. Apré, i gingn rotiré konmsa dousman. I gingn rotiré dousman. Apré, mi romèt kan la pré kui. Ah, dakor, alor. Ben, bon. I fo in moun pou mèt de lo, de ri o fé. Ah, mé prépar de lo pou lé pat, non ? Ah, pou lé pat, sa, alor. Dakor, alor. Makaroni. Pou le gratin de makaroni. Gratin de makaroni. Mé koman sa fé, la poin four isi ? Ah, nou va débrouyé, banna i fé sa, ouais. I fé a la marmit, la, alor ? Oui. Ah, dakor, alor, lé bon. Anfin, néna four isi, hein, mé bon. Non, non, i fé pa o four. I fé pa o four. Ah, non, non, non. Ah. In gratin makaroni a la kréol. Dan marmit. A la marmit. Ou soi on fait, on prépare tout à froid. À froid. Ah, dakor. On peut faire ça. Lé bon, alor. Voilà. Ah, dakor. Ma voir zordi koman i fé. Oui, voilà, dakor. Parske amoin, mi gratine dan le four. Konmsa, apré, nou va montr aou la koman i travay. Lé bon, ben, amoin, montr amoin in kou, apré mi kopié, moin, hein. Oui, kopié, ben, i fo kopié mèm, kosa ou vé fé. Ben, lé bon. Alor. Ben, voilà. É ou mèt la tèt dedan ? Ah oui, fo mèt la tèt de poulé. Ah bon ? Sa i fé parti du poulé. Ah, non, la tèt, sa. La pat osi. Sa lé pou moin, sa. Sa pou ou ? Ah, sa lé pou moin. Ma kou non dési. Sa lé pou moin, sa. Lé bon. Bon, bon, zot i èm la tèt alor, poulé. Ah oui. Mé kosa na manzé dedan la ? La poin rien manzé dedan la. Ah, ben, la tèt, ben, isi, sa lé, isi, isi. Ah, lé bon, hein, mé aprémidi, néna Olivier Bry ki vien, Morgane lé pa la aprémidi. Non, mé Morgane, solman, li sou sa tèt poison. Hein ? Olivier Bry sera la cet après-midi aussi. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Ah, ben, li shant in pé pou zot. Li va shanté. Lé bon, ben, oui, lé bon, ok. C'est bien, c'est bien. Lé bon. De l'eau avec du sel dedans pour le macaroni. Hein. Un petit peu d'huile, au moins, il colle pas. Voilà. Hein. Et c'est parti. É ou lès ali an bouyonaz avan, apré ou mèt le... Apré, nou mèt dedan. Apré, ou mèt dedan. C'est ça. Mé bon, hein, en bouillonnage, i égzis sa, le mo ? À ébullition. Hein ? On porte à ébullition. Non, mé en bouillonnage, lé pli zoli. Bouillonnage, ouais. Oui, ouais, ouais, ouais. Eh, ou di konmsa, ou la kraz loto, oubien ou la fé in aksidantaz ? Ma kraz le loto. Dans un embouteillage. Ah ben la, dan in anboutéyaz, lé grav, hein. Ah, ouais, ouais. É Saint-Benoît, yèr, lavé lanboutéyaz. Ah oui. Ah, mé in mésyé i marsh tou ni dan le shomin. Ben non, mé mi pas a koté, mi oi ali, ma pasé zis. Ah, li lavé sho. Voilà, personne n'a compris, il avait très chaud, le pauvre. Ah ben, le pauvre. Mais chaud de partout, hein. Ben, ouais, ouais, ouais. Ah ouais. Tout nu comme un ver. Ah bon ? Ah oui. Li té tou ni ? Ah oui. Ma pa vi, moin. Pa vi ? Ah. Bon, ou la pa rat gran shoz, hein. Il a fait la une. Il a fait la une partout. Ben, é moin, kan mi té pas, ma la vi ali. Mé mi préfèr la mienne kan li lé tou ni, hein. Ah ben, eh. Ben, lé normal. Pa for, talèr domoun va volé. Ah, ou, zafèr konmsa, domoun i vol sa. Ah, oui. Eh, ou na in torti de kaz, ou di domoun na in torti de kaz, volèr i pas, ou vien volé. Vien volé, moin na lalarm. Ou la di, hein, ou na in bon mésyé, a la kaz la, di pa, hein, domoun i vien volé. Ou koné ? Apré, bann kréol i di konmsa, out morso la viann i pas sou dedan, pas sou né. Apré, ben. Ah là là. Sa, in ti pé lay dedan, alor. Ah, jirof. Ah, jirof, sa. In ti pé jirof, alor, hein. In ti pé jirof dedan. Ah. In ti siklame. Hein ? Non, zis, sa rès in ti pé, mé... Ah, in ti pé pou arozé dedan. Pou nétoiyé dedan. É bon, alor, ok. Apré, mi romèt. Apré, ou romèt, alor. Ben. Hein ? Ouais, ou fé revenir ali bien, kan li lé bien roz, la, apré, ou romèt dedan. Doré de koté. Ouais, ouais. Apré, mèt dolo épi lès kui. Apré, mèt dolo pou lès kui. Pa konpliké. Sa i kui vit, sa. Hein, apré, mèt in ti pé zoignon, in ti pé zafèr a la fin. Ah non, zoignon, non, dan le roti, non, hein. Ah, mèt pa zoignon a la fin, rien, ouais. Non, non, non. Ou mèt pa rien, rien, alor. Ah, nou, lay, tin, poiv, ouais. Jirof. Jirof. Voilà. Jirof, pa bokou non pli. Pa bokou. É du sèl. Li donn in ti gou. Ouais. Dakor, alor. Ok. Alé, tann griy la tèt, griy la tèt, la fé sérémoni, la. La fé sérémoni, la. Hein ? Ben, la fé sérémoni, la. Ah, fé sérémoni ? Oh, pa sa, pa sa, moin. Mé kèl té sérémoni sa, i bril la tèt, konm dan le fé, la. Ah, non, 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 moin, fé pa sa, moin. Ah, moin, légliz, moin. Mé dan légliz, i bril osi ? Ah oui, la bouzi. Bin oui. Ti bouzi. Bin, ou pran lo tèt kok, ou mèt sou la bouzi. Ah, non, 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 mé pa ditou, mé pa ditou, hein. Ah, non, non, ah, dakor, alor. Ah, non, non. Mé Malbar, i fé pa griy osi, si i fé konmsa. Ah, non, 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 non. Malbar, sé fé d'boi. Ah, sé fé d'boi, alor. Bin. Ah, sa lé pa moin, sa. Ah, sa, sé doi bann mizilman, la, pétèt, i fé konmsa. Ah, mèm pa, mi kroi pa. Bann Shinoi, pétèt, konmsa, fèt dèrnièrman, la. Mi kroi pa, ou. Ah bon ? Bann Malgash. Eh bin, oté, mi di aou. Eh bin. Ah, ah. Ah ouais. É Madagascar, laba, kan banna i fé volay konmsa, la, i manz la bèt tout, hein, i tir pa la bèt. I tir pa la bèt. Bin. Ah, non, é kan i fé kari kanar osi, parèy, kanar, banna i tir pa la bèt. Non, non, bin, mi koné, ah, moin, mon kanar, mi tir la bèt, moin. Hein. Ah oui. Ah, mé apré, banna i lès la bèt, kisa i mèt lo fé, la ? Hein, lo fé, sa va èt pou fé roti. Lo fé, la, lo fé, la. Hein ? Eh, sa sé poukoi ? Oui, pou déplasé. Bon, OK, alor, pou déplas lo gratin laba. Fo lavé in ti pé, hein. Parske tout zafèr lé déor dan la natir, isi, la, in ti pé la pousièr. Hein ? Banna lé aktivé. Ouais, ouais, lé aktivé, bin, fo mèt lo boushon, anfin, lo bouton sur marsh. Ah oui. Hein. La shas fourmi, avèk dé ti fourmi dedan. Hein, ou la di amoin fourmi lé bon pou in afèr ? La di lé bon pou lé zié. Ah bon, lé bon pou lé zié ? Ouais. Koman i fé ? Bin, i mèt a tranpé, apré i boir dolo. Ou mèt fourmi tranpé dan dolo, é apré ou boir dolo. Lontan, hein. Ouais. Ouais. É apré, ou aplik alor. Bin oui. Pi bezoin mèt linèt. Ouais. Non, mé sé pou tir in ti pé la doulèr dan lé zié, hein. Ah, dakor, pou anlèv la tansion dan lé zié. Ah non, si ou voi pli klèr, vo mié sa voir in doktèr, hein. Ah, bin oui, bin oui, ouais, ouais, ouais. Anfin, si ou na pa fourmi. Voilà. Mé si ou na fourmi, ou pé éséyé dabor. Fourmi partou, non. Hein. Bin, la di konmsa, fourmi i marsh sou la tèr, tout domoun i koné, lé vré sa ? Ah bin, sé in ot zafèr sa, par kont. Ah bin, pa vré alor ? Non, non, non. Ah bon, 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 bon. Bin, isi, fourmi i marsh pa sou la tèr, i marsh anlèr. Ah, bin, sa, hein. Bin, é lé vré ke tout domoun i koné pa sa, la boush, sé vré. Bin oui. Ouais, normal. Bin, tout domoun i suiv lé fourmi. La, lo mit, ou mèt ansanm la, ou mèt fourmi noir la, li manz lo mit. Ah, ou mèt fourmi noir, i manz lo mit ? Ah oui. Ah bon, dakor. Ah, sa rajout dan, ou mèt in ti pé luil o fon. Ah oui. Hein ? In ti pé luil o fon. I mèt pa bonpé parske apré, li rann sa grès. Li rann sa grès apré. Ouais. Ah, ouais, ouais. Sa, sé dé rouèl, sa, hein ? Dé rouèl. Mé bon, lé pa tro pti lo marmit. In ti pé pti, mé... Pti, i va alé. Bin, apré, ma tourn, oui. Ouais, lé bon. Avèk sa la. Chapelure, c'est la chapelure. C'est de la chapelure, ça veut dire que tu prends du pain rassis, oui, et ensuite tu râpes. Oui. Mais ça fait pas de la chapelure, ça fait du rapelure. Pas du tout, non, c'est bon. Ben oui, ah, ouais, qui connaît pas, monsieur Fred ? Mettre sur le gratin de pâtes. Ah, c'est pour le gratin de pâtes, hein. Gratin lontan, t'avais toujours de riz, de pain rassis dessus, alors ? Maintenant, il râpe plus le pain. Ah. Non. Il achète la chapelure déjà fait. Voilà. Ah, d'accord. Et le fromage. Et le fromage aussi. Hein ? Alors, zot i trouv fromaz, sé koman, ou mèt dési ? Coco le mort, la, i di. Zot i trouv coco le mort ? Je sais pas. Hein. Sa, mi koné pa. Hein, nou va voir talèr si la trouv lo coco le mort. Hein, coco le mort, fo mèt dési. Rouge dur, la. Hein ? Sa, sé lo coco le mort. Ouais. Bin. Sé kan lontan té mor, té kas dedan. Té kas dedan. Bin, hein, koi. É la, mintnan, mé sa, sé bon, hein ? Sé kan ou ashèt lo rouz, la. Hein. Si ou lès omoin in moi dan lo frizidèr, la, bin, li kas dedan. Ah, li kas dedan osi. Épi, i sanz koulèr osi, hein. Fo mèt dé pat dedan. Pi la, lo makaroni dedan, la. Konbien d'tan kuison ? Ah, nou atann lézot, kan i di lé bon, lé bon. Ah bon, ou tès ali, ou tès pa ali, alor ? I fo mèt lo doi konmsa, pou voir. Bin, nou va bril lo doi. Non, pa lé sho konmsa. Ouais. Voilà, lo roti, hein. La, moin la déglasé pou omoin tout lé morso i gingn la koulèr. Ah, ouais, ouais. Sinon, li bril. Ah oui, ouais, ouais. Voilà, la koulèr dan lo fon, déza, ouais. Ouais, ouais. Ou voi, la déglasé in pé dolo. Oui. In pé dolo mèm, hein. Non, la, i dépan ou fé. Si ou fé, si ou vé, ou déglas o vin blan, hein. O vin blan, méyèr. Ah oui. Ouais, ouais. Mé la, konmsa, roti, voilà, non. A dolo. In pé d'bièr osi, bon, déglasé. Hein ? La bièr. Oui, la bièr. La bièr osi. Hein ? Mi fé sivé la bièr, moin. Ah bon, sivé la bièr. Ah, moin, mi fé roti la bièr. Oui, oui, i mèt pa d'vin ditou, hein. Kan lé kui, demi-kuison, la, ou komans mèt la bièr. Ah. I fé kui a lo avan, ouais, ouais, apré, i azout la bièr. Bin oui, sinon la bièr va évaporé. Voilà. Ah ouais, ouais. Sa, sé out shapelure. Oui. Ouais, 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 on enlève les macaronis, on met de côté. Eh, Amélia, lé la. Ah bon ? Eh, la, ou la anvi di bonjour tout le monde, ou la. Ouais, mé la, mé si ou la anvi di bonjour, hein ? Bonjour tout le monde, é bon vandredi azot, bonne cuisine azot. Eh, bon. Kanal Austral, lé. Non, magistral, di. Nou komans ? Nou komans ? Nou komans ? Nou komans. Eh, s'il vous plaît, nou komans ? Ya komans, zot. Madam, ékout sa. Kom di Kanal Austral, lé magistral, lé bon. Kanal Austral, lé magistral, lé. Bonne journée azot. Bon, bien. Alé, bon, li va kontinié. Alé, bon, la, li kontinié. Li kontinié la kuison dan lo sho. Li kontinié la kuison, li la. Hein, ou arèt la kuison apré, alor. Ah, oui. Dan lo froid apré. Sé bon, trè bien. Sé bon. Alé. Li anlèv. Hein ? Ou vé mi ouvèr lo fé ? Oui. Lé bon, ma ouvèr lo fé pou ou, alor. Alim lo fé la, non ? La, lé bon, la, lé asé for pou ou, la. Lé bon, la, pou moin, lé bon. Lé bon, alor, dakor. Mèrsi. Lé bon. Sa fé rovnir lo poulé, ou la ? Hein ? Ouais, mé sa fé kui. Hein, ou la asézone ali in pé avan ? Non, non, non. Pa ditou. Ah, pa ditou, hein. Ah, pa ditou, pa ditou. Ah, non, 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 non. Zamé. Zamé. Mé non, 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 non. Fé lasasin, ou la. Ah, kan mèm, fé lasasin. Hein, ouais, ouais, mésyé Jean-Paul Volnay, gard anou, lé la, pa konmsa, li va di. Rogard sa, la, ou la vi suiv sa, la, hein ? Ma vi, ma vi, la vi. Apré, mèt de luil dedan. Ouais, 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 ouais. Non, mé, eh, li na rézon, parske kan li ésuiy, la, hein, ou konsom moin lo gaz. Voilà. Oui, parske kan na dolo dedan, la, i fo atann lo gaz, voilà. Mé apré, kan ou mèt luil dedan, sa fé pchoua. Sa fé pchoua, la, la, sa lé bon. Bon, dakor, alor. Lé bon. Bien, bien. Ah, ben, talèr, talèr. Fo atann de luil sho. Fo de luil sho. É lo volay, lé pa asézoné, rien ditou. Non, i asézone pa volay, la. Lé bon. Fé frir sa, apré mèt son zépis. Lé bon, dakor. Voilà. Lé bon. Ou roti lé bon, hein ? Ah ouais, sa gingn la koulèr, moin, la. Gingn la koulèr. De lo. Ah ouais, dakor. Apré, la, avan lé kui, mi fann par transh, ouais, mi romèt dan la sos, ouais, apré ou lès ali. Ah, lé bon. Ah, ben la, ou la di amoin, si ou la bril out viann, ou na in ti astis, si la viann la brilé. Oui, pa brilé, si i mank la koulèr. Si i mank la koulèr. Pou insi dir, ouais, ouais, ou pran in ti karé de shokola Réveillon, oui, par kilo de viann. Oui. Si pèrsone la pa vi, pèrsone i koné pa. Mé atansion devan la koulèr. Ah, la koulèr lé zoli. Ah, ok, lé zoli. É lo gou, i apèrsoi pa. I apèrsoi pa lo gou. Non. Fo pa mèt bonpé, sa. Ou pé mèt osi in ti zik siav. Ah, pou la koulèr. In ti karé pou 1 kilo de viann. 1 kilo de viann. Eh ben. Plito lo lapin, parske lo lapin i rès bien blan, hein. Ouais, ouais, ouais. Lapin na di mal a rouzir, li, hein. Ouais, ouais. Ben, lé bon, alor, nou koné lastis, alor. Sa i pé zété, sa. Oui, hein. Ben, ouais, ouais. É la ou sa mèt de lo froid dedan, ou sa arèt la kuison. Ah oui, on arrête la cuisson parce que c'est déjà bien cuit. Sinon, li va kontinié a kuir. Ah oui, ça continue à cuire, ouais, ça va faire la colle patate. La kol patat, sa. Ah, ouais, lé kol papié zournal, apré. Les pâtes, il faut manger bien, bien. Dan la kaz kréol. Voilà. Faut bien manger les pâtes bien, et pas coller, hein. Ouais, ouais, faut pas coller. Voilà. Ou la vi koman i fé tia ? Dé madam, hein ? Dé madam. Bah oui, fo kat min, sa. Fo kat min. Fo kat min, sa. Voilà. Ah ouais. É la trouv in four. Bah alor, la di konmsa, lo méyèr four, sé son min. Hein, ou koné lé roi du four. É la, kan ou trouv lo four, sa di lo méyèr sé son min. Oui, ben, romèt laba, alor. Hein ? Non, pou tourné apré, donn amoin la fours. Ah, ou tourn avèk la fours, alor. Voilà, nou tourn avèk la fours. Voilà. Ah, lé bon. Mèrsi. Lé bon. I fo dé foi ? Ah, dé foi. Dé foi, alor, hein ? Apré, i mèt tout dedan, la, apré, i mèt dé zépis. Lé bon, dakor. A la vré fason kréol, lontan. In bon kari volay kréol. Lé bon. Sa komans a lé roz, la. Komans a lé roz, oui. Ouais, komans a lé roz, oui. Ah. Ah. Voilà. Té bezoin in ti pé kat zépis pou lo poulé. Oui. I fo lav in ti pé parske lo pié lé pa tro loin la rout, ou voi, la pousièr, tousa, ou voi, ben, konmsa. Toujour lavé. Hein ? Toujour lavé. Toujour lavé, ben, hein ? Coucou Isabelle. Oui. C'est qui Isabelle ? Ben, c'est ma présidente, ah. Isabelle Jacquemart. Ben, lé bon, par kont, lo prézidan lé pa la. Ben, li lé parti an vakans. Ah, ben, kisa i di li lé an vakans lo zour zot i vien shé Kanal Austral ? Hein, ah, di ali bonne vacances, alors. Bonnes vacances. Lé bon. Profite bien avec tes filles. Ouais, rentre bien. Lé bon. Ou sa anlèv in pé de luil ? Ben, pou anlèv in pé de luil. Parske na tro de luil, la. Lé pa bon, fo pa manz kari tro de luil. Ah, oui, oui, apré, néna kolèstérol. Lé pa gingn kolèstérol, lé tro gra. Kolèstérol tro gra. Lé bon. Lé bon. La, lé bien roz, la, hein ? Ah, lé bien, la, lé roz. La, lé bien, hein ? Kosa ou fé avèk sa ? Atann, lé grèn ali ? Grèn makaroni. Asézoné. Asézoné, sèl, poiv. Oui, hein ? Oui. Sèl, poiv é in ti pé d'luil. In ti pé d'luil. Pou dékolé. Pou dékolé. Dakor. É bon. É sa oblizé fé a la min, sa, bon, konmsa. Ah oui. Lé grèn, lé bien, in, parèy, grèn ri, sa, in ? Oui. In ? Parske néna in gran kantité osi. Ah, bin oui, dakor. É i mèt pa in pé sardine la, non ? Non, in pé lo ton. Zordi, non. Ah, pa zordi, parske dabitid, i pé mèt in pé, in ? Mé bon. Non, lo gratin, non. Lo gratin, non. Gratin, i pé mèt janbon. La pa gingn koko lo mor, alor ? Non. Ah, bin, lé pa grav. In ? Lé pa... Ou la tir out roti, la, alor ? Sa dékoup ali ? Sa koup an morso pou romèt dan la sos. Pou romèt dan la sos ? Ah oui. Lé bon, alor. Dakor. Bon, li va kui pli vit. Ah oui, bin, sinon, li kui tro si ou lès tro lontan dedan. Ah, ouais, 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 ouais. É kan ou koné kan ou na asé poiv ? A lèy. A lèy ? Oui. Bin, ou na linèt. Mé i fé rien, va fé a kat. Lé bon, ou na kat zié. Mèm lé kat zié, i voi. I voi myé. In, ou la vi sa ? Bon, la lontan, é, i mèt pa in pé vinèg dedan, sa, non ? Ah non, kan i fé gratin, pa de vinèg. Pa de vinèg, lé bon. Ok, mi koné pa, mi demann, in. Moin, mi mèt pa non pli, moin, in. Parske lé pa salad. Ah, sé pa salad, in. Bin oui, an salad, i mèt vinèg, tousa. Lé bon, in. Mé la, sé in gratin. La, sa fé gratiné ali apré dan marmit, la, alor. Oui. Lé bon. Alor, lé kui ? Mélanz é pa tro dir ? Non. Apré, va mèt lo fromaz. Va mèt lo fromaz apré. In ? Bin, la gingn lo fromaz, alor ? La gingn, non, la pa gingn lo rouz avèk moin. Ah, la gingn lo fromaz, in, ousa i lé ? Ah, émantal, alor, in ? Bin, pa grav. Nou té mèt fromaz rouz. In ? Fromaz koko lo mor, té myé. Bin oui. Lo koko de mor, li donn in méyèr gou. Ouais, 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 dakor. É la, bin, nou va mèt sa mintnan. In, ah, ouais. Bann Fransé laba i di, faute de grève, on mange des merles. In ? Des grives. Des grives. Oui, oui. Faute de grives, on mange des merles. Voilà, on mange les merles. Voilà. Mé la griv lé méyèr, pli tann. Bin oui, bin ouais, bin, mé la, konm la poin tèt lo mor, mèt émantal. Voilà. Voilà. É konm lé gri, mi sé pa koi, i rès in oizo kan mèm. Bin oui. Tandi ke la, i rès fromaz osi. Voilà, exactement. Bon, mé sa va, banna, moin, gard kosa ou fé la, la. Oui, lé kou, la, ouais. La, ou la sézone, in ti pé, la, alor, in. Zoignon, poiv. Zoignon, poiv, lay. Lay. Voilà. Zinzanm, pa mèt, non. Oui, sa, lé, la pa... Mé néna lo pié zinzanm, tousa. La pa donn amoin zinzanm. Bon, ou demann pa moin, mi kalkil. Mé si, la demann azot dopi se matin. Bin, ou vé tout de suite, oui, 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 alé, la, i fo bien kour déor. Alé, alé, atann amoin solman. Alé, ou atann amoin oubien ? Oui, mi atann aou, alé. Bin la, ou va mèt lo tomat dedan, koman i fé ? I lèv la zanm. Alé, trapé. Bin, alé, bin, tout tomat, apré, mi trap, alor. Alé, i film aou tousa, in, mèt lo tin tout dedan. Voilà, oubien sinon, ma rod kèlkin i vien trap in pé. Bon, la pa pèrsone i vien trapé, ma trapé moin mèm. Isi, moin oblizé fé tout zafèr moin mèm. Ah bin, ékout, fo savoir, in. In. I fo èt o four é o moulin. Bin voilà, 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 in. Atann, mi sa rod dé pié pou ou, in. Mi arash lo pié karéman, moin, in. Non, non, non. Bin non, non, mé mi gingn pa, fo mi arash lo pié. Lé bon. Zinzanm, zinzanm, zinzanm. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé sa va bien, rovien, in. Alé, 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 alé. Lé bon, lé bon. Sa razout tout poulé dedan é ou tourn. Razout mon poulé dedan, mé ou tourn ali. Voilà, in. É antretan, ma parti rod lo zinzanm, ma rogard lo zinzanm, lé la. La fine alé rodé tout. In ? Bon, sa, ou mètra pa lo zinzanm dedan. Pa grav, alor. Lé pa grav. Lé pa grav. Mèt in ti pé dolo, in ti instan. In instan. La koulèr lé zoli, in. Voilà. Lé zoli, son poulé, in. Ah ouais, ouais. Mé solman, excusez-moi, ma pa vi kan i mèt safran dedan. Lé pa grav. I mèt, rogard la koulèr. Oui, mé ma pa vi, anvoy amoin rod zinzanm. I fo pa. Mé lo kaméraman, i anvoy lo kaméraman rod zinzanm. Sé pou sa lo kaméraman i gingn pa oir. Apré, demoun i koz. Madam la demann zinzanm dopi gran matin. Mi di ali demann, la pa demann aou. Ou la vi, la pa demann. Ah, non, sa, lé bon. É zinzanm, amèn zinzanm, lé tann, in. Lé tann, lé tann, in, lé tann, lo zinzanm. Bin non, la, pankor bon, la, zinzanm, sé an ivèr. Mé rogard la koman lé tann. Ou voi ? Sa bon ti zinzanm pou dé ashar, sa. Ah oui. Voilà. La, mi razout dolo. La, ou sa razout dolo. La, mi razout in ti pé dolo pou li kui. Voilà. In ? La mèt tout dolo la mèm. Lé bon. La, ou lès kui, in. Konmsa, la, li kui. Avèk in ti pé dolo, pétèt in instan, apré, talèr, apré, nou va voir. An fonksion, in. Oui, nou va voir talèr. Lé bon, in. Parske sé pa in poulé dir. Ouais, ouais. Ouais, mèm Alba, mé kan i vèrs lo sèl atèr, kosa i fé ? In ? Kosa i fé ? Sa, sé mové zéspri. Ah, oui, oui, oui. Mé de tout fason, isi, pas la boul, apré, mové zéspri. Ah, otan di, é, ou la vèrs lo sèl atèr. Sé pa moin, sé pa moin. Pa ou ? Non, non, sé pa moin. Non, la di, lé bon, moin, konmsa, i sas mové zéspri. Sa, sas mové zéspri, ah, bah, sé bon, alor. Bin, lé bon. Ou vèrs in ti pé, s'il te plaît. Koman ? Ou vèrs in ti pé. Ah non. Mé on sait jamais si navé pa mové zéspri. Ah oui, lot koté, alor, lot koté, a lantré. Ah, mé si lo diab, mové zéspri, vien pa, vien pa, vien pa. On va faire de l'autre côté, alors, hein. Ok, madam la fé la haltérophilie. Agard sa. Ah, ouais, pou la shalèr, pou ke le fromaz i fonn in ti pé. Non, la, i pran rienk la shalèr de fé, la. Voilà. I fé atèr, normalman. Voilà. Kat fèy, sink fèy, kat zépis, hein. Kat zépis, oui. A la fin, konmsa, alor, hein. Voilà, voilà. Le tin, fine mèt le tin, le tin, ma vi. Kat zépis. Ouais. La mi gard si néna asé de sèl. Ouais. Zis gouté. Ou la vi koman i gout la ? Koman i gout ? Ah, konmsa. Mèt dan la min konmsa, alor. Ah, i mank de sèl. Ah, mé la, tout de suit, la, mèm pa kan, ariv si ou gout la lang, ou koné i mank de sèl. Ah, i mank. Ah, ou la santi, ali. Ah, i mank de sèl. Non, ou la santi, ou la, parske kan ou la di sa la, hein, le ti sos, sé mèm pou ariv dan out boush. Non, konm lé pa moin la prépar le live, donk moin la pa vi la kantité de sèl la mèm. Erèzman, i rès in pé de sèl parske banna fine ranvèrs de sèl atèr. Oui, lé pa posib. Oui, bin, la di na mové zéspri isi. Bin. Mé bon, rajout in ti pé de sèl alor. Lé bon ? Ok. Mèrsi. Normalman, non. La, le zinzanm, la, rajout in ti pé zinzanm a la fin, hein. Normalman, non, normalman. Mé la, sé zis pou adapté. Lé pa grav, lé pa grav. Mé le gou va bien shanzé, i sra bon. In ti pé de sèl. Voilà, pa tro salé. Voilà. Ou la vi koman lé zoli, son kari poulé. Ah oui, oui. Donn anvi, hein ? Ah, lé gayar. Donk, nou néna la pat. Bin, nou néna fèy kat zépis dedan tout. Hein, le marmit lé asé gran, omoin i kraz pa. Hein ? Donk, lé bon, néna tout sak i fo, la. Ah, out marmit, ou gingn in bon marmit, bien, hein, bien an form, marmit, hein. Ah oui, ah oui. Voilà, hein. Voilà. La matièr de sèl la. La koulèr la, lé zoli. Ah. Sa, kari volay, sa. Sa, kari volay. Sa, i mèt pa krèm frèsh andan la, hein ? Ah, zamé, mé pa ditou. Hein ? Ah bon, dakor. É kari kréol, sé pa kari zorèy, sa. Ah. Bin ouais, bin, in pé bann sèl. La, le lot lé ladan ? Si la fine pran, la mèt. Non, ou vé dir moin rien. Non, ladan, néna makaroni. Ah, bin, la. Eh, Lolo la fine alé. Lolo ? Lolo, Lolo, Lolo. Non, sé, ou koné kan kréol, i di rins la marmit, i vèrs dedan. Ah. Sé pou sa. Èl la di moin rins la marmit. Non, moin, demann amoin si lavé fine pran Lolo. Non, bin, de lo. Si fine pran de Lolo. Bin, le fon de la marmit, moin la rinsé, té. Ah. Ousa lé biskot la ? Shapelure, pankor mèt. Ah, la fine mèt le shapelure ? Ah, la mèt le shapelure osi. Pankor mèt shapelure. I fo mèt sa dedan, té. Hein ? Ou mèt a la fin. Sé fini. Ah, i fo pa mèt tro bonpé. Voilà, lé bon. Ouais, puisque ou sèrv. Bin, mi sèrv. Mi boi pa. Hein ? Lé bon, mi boi, mi boi. Kan la i griy, i donn mové gou. Oui, non, kan i bril. I bril. Oui, i fo mèt an dernié sa. Hein, la ousa i fé le grin la, hein ? Oui, le grin. Voilà. Ah, ou mèt in ti pé safran dedan, hein ? Ah oui. Dan lé zoignon, le tin, safran, lay. Mèt pa poiv dan le grin ? I pé mèt in pé, hein. Ouais, kan ou vé. Oui, oui. Mé i di sa, hein. Voilà, i fo tir le produi. Ouais, i fo touzour lav le grin. Parske sa, la, pou bann la, oui, i fo lav le grin. Parske le produi pa bon, sa. Bin oui, bin. Ah, moin, mi fé pa kui le grin si mi lav pa la kaz, moin. É sa i tonm normal, sa. Voilà, la, voilà. La, i paré in grin kou la fé gri, bouyi, moin, mou. Ti grin sèk. Alé, lé bon, lé bon. Lé bon, sinon, le, ah, la, de lo lé la. Apré, i rajout de lo, apré. Oui, oui. Lo klèr. Lo klèr de nos rivières. La, i rins bien lé zariko de la boit. Lo klèr de nos rivières. Voilà, voilà lo klèr. Voilà. Lo klèr Saint-André. Voilà. Ah, ouh. Bin oui, demoun i kritik toultan de lo. La nana, lo lé pop. Lé bon ? In pé. In pé, hein ? Oui, oui, in pé. Ouais, parske sa i évapor vit, sa, hein ? Ouais, ouais. Voilà. La, lé bon pou linstan, nou va romèt in pé. Fo mi gout, hein, sinon la, sé sèl. In fèy kat zépis. Oui. Sé bon. In fèy solman, na kat zépis dedan. Sa i sifi parske la fèy, non, de sèl. Ouais, i paré nout kat zépis de La Rényon, hein, sé le méyèr bouké garni ki pé égzisté dan le monn. La fèy lé vèrt, sé pou sa. Ouais. In pé de sèl dedan, hein, parske nou va pa mèt de sèl talèr, hein. Ou pé fé le jashar ? Non, bientôt fini, la. Li vé fé le jashar. La, sa li fé le jashar. Bin oui, bin la, i fo mi fini sa, apré, nou va fé le jashar apré. Bin, bon, nou va fé le jashar apré. Ouais, oui. Ah oui. Sa mi rogout ankor parske, hein. Mèt ankor de lo, hein. I mank in ti pé. Mèt ankor in ti pé de lo, s'il te plaît. In pé de sèl, in pé de lo ankor. Ouais, ouais, in ti pé de lo. Voilà. I sifi de demandé isi, hein. De sèl osi, i mank in ti pé, hein. I san li la kan i mank de sèl la. Alé, bon, ya. Bin. Voilà. Alé, lès mijoté sa in pé. Lé bon. Ok. La, lé bon. Alor, roti, koman i lé, i avans ? Ouais, mi pans ke bon, sa i donn lo fé. Sa i donn lo fé ? Ouais. Ah, lé bon. Kisa i donn lo fé ? Pou, mi sé pa kisa i fé, ashar. Ashar, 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 ashar. Voilà. Hein, lé bon. Ok, alor. Lé bon. Sa fé lé ashar, alor ? Sa fé lé ashar, nou, la. Zoignon, lay. Bin. Hein, silon, la pran ? Ma poin. La poin silon ? Mé koman i fé sa, ashar, si ou fé silon ? Sa, ma amenn pou in pé pou ou. Hein ? Ou vé in pé ? Pa de sousi. Mé bon. Ah, moin, mi mèt, moin. Ah, ou mèt ou ? Moin, mi gri, moin. Ah, la ou gri lo silon, mé la ou gri pa lo silon. Bin, mi gri pa, tanpi. Bin, tanpi. Na mèt konmsa, hein. Mèt konmsa, hein. In ti pé silon. Alor, bien konm la gèr, hein. Ah ouais, silon. Néna bonpé lo non, sa, silon la, hein. Sé kimin. Néna in pé i apèl kimin, néna bann Morisien i apèl tilanis, tilani. Tilanis ? Tilani. Moin, mi di kimin. Ah bon ? Silon ou kimin. Ah bon. Bon, néna bonpé lo non, li. Lésansièl, sé ke nou rotrouv anou apré. Voilà, exactement. Mé si lo po, lé banna, koman lé ékri ? Lé ékri kimin. Hein ? Si lo po la. Hein ? Kimin. Ah, lé ékri kimin. Lé ékri kimin. Ah, bin, voilà. Bin, donk, nou apèl ali kimin, alor. Nou apèl ali kimin. Non, parske sa lé ékri sa si lo po la, té pa in kouyon, li, donk, voilà. Vo mié nou apèl in sha, in sha. Voilà, voilà. Hein, é in silon kimin. Silon kimin. Voilà. Zariko vèr, ou komans avan parske li lé dir, hein ? Lé dir, lé dir, lé dir. Ouais. Ah bin oui. Out safran, ou mèt a la fin, alor ? Hein ? Out safran a la fin. La fine fé, la fine fé, sa. Rougay tomat, la fine fé, inkièt pa, ou pou rougay. Mé sé pa mésyé la la fé. Ou la tronpé, ou la. Ah, i manz in kari poulé san rougay tomat, sé pa bon. Bin non, lé pa posib. Sé pa posib, sa. Oui, pa posib. Ok, ma fille, ma petite femme, la mi ariv, mi ariv. Lé bon, lé bon, lé bon. La, ou fé lo ashar. Ashar, la, hein, ou zashar, hein, fé konm i vé, hein. Konmsa mèm, mèm i fé. Konmsa mèm, mèm i fé, bin. Hein, oui, pa de safran. Voilà. Hein, ou kurkuma, plito. Eh, kurkuma, parske sa, safran, La Rényon, la poin. Bin oui, ouais, ouais, mé kréol, ou di safran. Hein ? Konm kréol, ou di silon. Voilà, sa i shanj son koulèr tout de suit, la, hein ? Ah, ah. Voilà. Ou la pa oubli sèl ? Non, na gouté apré. Na gouté apré. Bon. Ah, sé bon. Zinzanm, zinzanm i ariv la, hein ? Zinzanm i ariv. Ah, moin, zinzanm la. Sa, son zinzanm, sa toush pa son zinzanm, hein ? Mademoiselle, non, toush pa son zinzanm. Non, mé, ou koné la shanson ? Non. Hein ? Avèk zinzanm, mi koné pa, moin. Non, sé toush pa mon brinzèl, mademoiselle. Bin, toush pa mon zinzanm parske sinon, i fé mal out zanm. Ouais. La di, toush pa zinzanm, i fé lèv la zanm. Ah bon ? Ah, i paré, hein. Sé pou sa apré na mal a la zanm. Apré, i fé mal. Bin voilà, ouais, ouais, ouais. Konm in landemin, ou la parti fé du spor, ou la marshé dan la foré, la. Out zanm i fé mal, hein, ouais, bin. La, sa sé zinzanm lété, sa, hein. Zinzanm livèr, lé méyèr, hein, pli gro. Mé la, zinzanm lété, lé fin, hein. La, zinzanm la pa bon, la. La, li lé ankor tann, la. Vèr le moi de juin, juillet. Voilà, ouais. Mé isi, tout lané, néna. Tout lané, prèsk tout lané, néna zinzanm. Non, néna, mé solman, fo pa rash dé blan. Bin, nou, néna zinzanm kat sézon. Nou plant souvan avan. Hein, planté avan ? 2 tonn 500, 3 tonn. 2 tonn 500, 3 tonn zinzanm ? Ah ouais, dakor. É ou rékolt ali ankor ? Juin, juillet ? La, mi plant zis pou manzé. Non, mé avan, ou té rékolt ali an kèl périod, out zinzanm ? Juin, juillet. Juin, juillet, voilà, exactement, hein. Oui. La, mi Saint-Pierre, mi vann, Ah ouais, ouais, marshé de gro Saint-Pierre. Voilà, la, mintnan, i rajout le shou dedan. Apré, mi tourn ali, mi tinn. Ou tinn koi ? Bin, mi tinn le fé. Ah bon ? É karot, ou mèt... Sa, pa bezoin kui, sa. Ah, karot é ladan, sé le koi, sa ? Ladan, piman, piman. Piman, piman, gro piman. Ali, sé pa bezoin kui, li, hein ? Voilà, exactement. Li mèt dedan, li tinn le fé. Ouais, sinon, sa sra tro kui. Ah, bin oui. Voilà. Ah oui, la, lé salé. Sa, zot rougay tomat ? Oui. Ou rougay tomat lé salé ? Non. Ah bon ? Gout in ti pé. Hein ? Mi gout in ti pé. Non, lé pa salé, lé bon. Lé bon. Ah, lé bon, lé pa salé. Avèk le ri, i pas. Ah, avèk le ri, i pas bien, ah, bin. Koman i étinn sa, Jean-Claude ? Tourn le bouton ziska kan la pi rien. Lé bon, la fini. Fini. Le gratin lé bon. Le rougay tomat lé bon. Hein, le zashar avèk in Z laba lé bon osi. La, i rajout le tomat dedan é lé... Tomat ? Oté. Eskiz amoin. La di lasasin, la, mintnan. Lasasin. Non, mé li lé prèsk mèm koulèr. Hein, la karot dedan, épi le gro piman. É la, ni fine tinn le fé. Ouais. Ni tourn. Oui. Ni gout. Oui. É ni manz. É bon. Dakor. Sa, lantré, sa, non ? Bin, ashar, gratin, roti. Ouais, sa lantré, hein. É apré, an pla de rézistans, sé le poulé, le ri, le rougay tomat, le grin. Kari poulé, ri, grin, rougay tomat. Voilà, mé lé kopié zordi la, hein. Ah, bin, kosa ou kroi ? Ah, sa, ouais, manzé i mank anou La Rényon ? Ah. Bon, di pa for, parske apré, in pé d'moun va mal intèrprété. Di koz in pé an gra. Ah non, non, non. Bin, parske néna in pé a koté, i mèr de fin, li la pa bonpé. Oui, bin, lé pa de nout fot non pli. Bin non, bin non, bin non, bin non. Fo pa nou kilpabiliz anou par rapor a sa. Bin non, pa tro, in ti pé, parske a koté osi, lé pa tro bon. Si, voilà, nou konpati, voilà. Nou lé dakor. Exactement. Mé apré, bin, lé pa de nout fot. Voilà, an tou ka, lé zoli, hein. Lé zoli, hein. Hein, la koulèr, tout lé zoli. É solman la shalèr la, le karot, sa kui in ti pé, hein. Bin oui. É le gro piman osi, hein. La fé, la pi de fé la. La pi de fé la, hein. Non. Voilà. La pi de fé la. Ouais, sa i gout. Ouais, sé in afèr, lé zoli, lé bien fé, lé fasil a fèr. In zoli bout bagèt, in transh janbon, pou mèt sa dedan. Oté. Ah. É i koné zafèr, li, hein. In pin ashar, ouais, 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 i koné zafèr, hein. Ah, in bon ti bout pin ashar janbon, té, sa lé bon sa. Na lontan, moin lé né osi, hein. Ah, na lontan ou lé né, hein. Ah oui. Ah, lé bon, voilà. Ouais, ouais. Ah, pa nou va aprann anou. Dan lé zané 50. Ah, di, sé pa o vié sinz k'ou aprann a fèr la grimas, hein. Bin voilà, hein. Mé sé o vié sinz k'ou aprann a fèr dé fars. Sé pa sa, ou ? Hein ? Néna le mésyé ki la tout préparé zordi. Ou voi la fin konmsa, ou non ? Hein ? Dopi gran matin, ou lé la. Dopi gran matin, ou lé la. Mé ou té in ti pé diskré zordi. Oui. Parske voilà, Zibana fé la kuizine zordi. Hein ? Voilà. Alor, le group ki lé venu la, sé in group ki lé isi de kèl landroi, sa ? Le group de Saint-Benoît. Ouais, ouais. Sé lé pèrsone azé dan lé klub. Ouais. Na dé non, lé klub la, oubien na plizièr non ? Ah, néna 14 klub. 14 klub, alor. Ah ouais, ouais, ouais. Néna Alon Bouzé, néna Cœur Joyeux. Ouais, ouais. Beaucoup, beaucoup de clubs, hein. Donc, du coup, on a fait une sélection un petit peu de tout le monde. Hein ? Sèt ané, par rapor a lané dèrnièr, nou la privilézié lé adéran du klub. Ouais. Pou mont in pé zot gayar osi, hein. Ouais, ouais, bien sûr, bien sûr. La kuizine d'aujourd'hui, c'est aussi la cuisine festive dan tan lontan, hein. Exactement. Nou la retrouv lé kou d'min dan tan lontan, la, zordi, hein. Voilà. Voilà, voilà. É sé dé jan ke, bin, néna zot savoir-fèr. Ouais, ouais. Zordi, nou fé an sort ke, bin, nou mèt azot in pé an avan, nou mèt azot in ti pé dan la limièr. Fé an sort de montré ke, bin, lontan, avèk pé de moiyin, té gingn fé, té gingn fé bonpé de shoz. Voilà. Hein, té gingn manzé. Té gingn manzé. Ouais. Pé de moiyin, mé té manz kanmèm. Tout à fait. Hein, té viv. Té viv. É té viv bien an plis, hein. Té viv bien. Voilà, voilà. Nou la dékouv sa zordi. Voilà. É bon, voilà, fine bien nétoiyé partou, tout lé prop. Hein, é le zashar lé fini, prèsk fini la. Ékout, épi apré nou pas a tab in instan. Nou pas a tab dan in instan. Lé bon, alor. Alé, OK. Bon apéti a tout. Lé bon. Ah, Julie lé arivé. Ah, Julie lé arivé. Comment ? Lé arivé, lé arivé. J'ai fini 11h30, c'est pour ça. Ah, d'accord, c'est pour ça qu'on est à la fin. Mais en tout cas, on est très content de revoir nos amis, hein, du CCAS. CCAS ? CCAS. Ah, CCAS, CCAS. Voilà, tout à fait. Ouais, ouais. Et du coup, bah, c'est une belle organisation, une belle association qui fait des actions très intéressantes, à savoir aujourd'hui un repas, hein, autour toujours de la tradition créole avec des belles dames qui nous fait partager tout cela. Ouais. Eh ben, mi remèrsi ankor sé ti dam la d'èt aujourd'hui avec nous. Et puis, ben, mi na plézir à goûter zot pla à chaque fois. Et aujourd'hui encore, ce serait un plaisir pour moi de goûter leur plat, tout simplement. D'accord, hein. Voilà. Ou la vi kosa banna la fé ? Alors, ben, mont amoin, parske sé la première fois, hein. Bon, moin lé la. Bon, moin, mi mont aou mon kari poulé. Alé, mont amoin ton kari poulé. Ouais, shakinn lé sienn, shakinn lé sienn. Shakinn lé sienn. Shakinn la sienn. Oui, shakinn la sienn. Hein, voilà, regarde son kari poulé, koman lé zoli. Regarde mon kari poulé. Ok, c'est quoi ton prénom ? Michel. Michel, ton kari poulé, il est magnifique. Oui. Comme ta belle personne. Voilà, merci. Il donne envie de manger, en tout cas, il sent super bon son kari. Ou la vi koman li èm pa sa. Oh, tu as vu là, gentil, hein ? Non, non, non. Oh là là. Non, non, moi, quand je parle, sa sé la pomad pou pas la fièv. Ok, pas amoin la pomad. Pas la fièv. Non, mé lé pa vré. Non, èl i di vré, èl i di vré. Oui, mé koné. Eh, ou la vi la pat ? Ou la vi la pat ? Eh, ou la di amoin konmsa, la pat lé aou, hein ? Oté, sa. Eh, Julie la di konmsa, la pat i toush pa, hein. Non, eh, Michel, ou la mark out non si la pat la. La pat lé amoin. La ti fine di aou talèr, ou la mark out non dési. Eh, pat in zèl. Eh, pat in zèl. Eh, pat in zèl. Ah, mé di ki lé pat in klak, non, mé pat in zèl. Pat in zèl. Voilà, apré nou na ki ankor ? Apré, alor, mésyé koman la ? Joseph. Oté, Joseph, gard amoin, ti roti la. Roti por. Ok, mésyé Barrot, roti por, lé zoli, oui. Ah, a lansièn. Mé mi nora plézir gout ali osi, hein. Ok, la bon kari, mi di, hein. Ouais, ouais, ouais. A lansièn, gout ali, hein. Tout le monde la gingn la min. Ah, kosa la fé ? É zoignon, tomat, rougay tomat. Rougay tomat. Pli fasil, ma fé pli fasil. Moin la fé zashar. Ou la fé zashar. Nou va voir lo zashar, ousa i lé, lot koté laba, hein. Nou va voir. Alé, la, lo zashar. Ben, voilà, lo zashar lé la. É son ti piman. É son ti piman, la. Hein ? La fé zashar. É ladan, néna in afèr ke ou yèm. Kisa la fé kosa ladan ? Makaroni. Oté. Gratin makaroni. Lontan, té marmay. Hein ? Zénial. Ouais, ouais. Oté, ben, sa bien manzé, mé... Non, mé banna la pa trouv in afèr. Banna la pa trouv tèt lo mor. Ankor pa trouv tèt lo mor. Ben, ah, parske ben, la mèt fromaz mantal dési. Apré, la mèt mantal. Mé pa grav, nou va fé avèk. Voilà, voilà, hein. Lé bon, hein. É ben, voilà. Voilà, hein. Sé midi. Voilà. Lo ti ashar, ok, sa mi donn anvi, tout sa, hein. Exactement. Koné, pou in repa du midi, nou na tout la, hein. Voilà. Lantré, lo pla é lo ti... É kisa la fé lé grin ? Kisa la fé lé grin ? Ah, ou la fé lé grin ? Voilà, lo grin, ousa i lé ? Voilà, lo grin lé la. Eh. Oh, lo grin rouz. Voilà. É kisa la lav lo grin ? Mi koné, ou la lav lo grin. Non, parske la di konmsa, lo grin i sort dan bwat la, i fo lavé avan. Lo grin i sort dan bwat, i fo lavé. Voilà. Ah oui, sé vré, lo grin ki sort dan la bwat, i fo lavé. Lé bon. Voilà. Lé bon. Non, parske lo grin ki sort dan bwat la, hein, kan li rant out kaz la, hein, ou mèt in torshon dési la port out pié, ou di, i sui son pié avan, li rant out kaz. Voilà. Lé bon. Voilà, lé bon. Hein. Bon, ben, nou sa manzé alor. Alor, voilà. Hein ? Ah oui, fo y alé. Bon appétit. Exactement. Bon, mé sa, ouais, in ti kou, na Olivier Brique qui nous a rejoint tout à l'heure. Olivier, koman i lé ? La pa ni rogard, banna di amoin konmsa, pa ni rogard zot marmit. Non, non, parske... Mé ou koné té bon de tout fason, sé pou sa pa ni. Lodèr, lodèr, diaou. Lodèr lé bon. Lodèr lé bon, hein. É du kou, mi voi la min koman lé la. Hein. Danzéré. Danzéré. Fo dir ke, voilà, solidarité, koman banna i travay, voilà, koman néna pasion pou fé kuizine. Exactement, hein. É banna la, sé la tradision avan tou, ou la vi sa ? Avan tou. Tradision avan tou. É i fé plézir parske kom mi pans osi ke tout lo moun i vièyi, nou tout i vièyi. Ouais. Si domin nou na dé jan konmsa a koté de nou, i fera trè plézir d'èt bien antouré, d'avoir touzour la min a gosh, a droit. Ok, nou sa manzé alor. Apré, talèr, nou va oir in ti kou la sur sèn, nou va zoué in ti morso ansanm. Pa de sousi. É apré, nou nora dé shoz pou dir anou talèr. Lé bon, di pa tout suit. Pa de sousi, di pa tout. Di pa tout, nou va dir anou talèr. Lé bon ? Korèk. Dakor alor, lé bon. Vit, hein ? Voilà. Hein ? Banna kan i koné, i koné, hein ? Kan i koné, i koné. Koné, koné, hein ? Réaktivité. Hein ? Réaktivité. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa manzé alor. Alon manzé. Lé bon. Julie, oui, on va manger. Alon manzé. Oui, oui. Franchement, super équipe. Les deux responsables, hein, les deux demoiselles ici. Ouais. Alors, mesdames, comment c'est de travailler au quotidien avec ces personnes-là ? Bah, nou, nou na labitid de travay avèk sé jan-la. Nou, nou yèm bien travay avèk sé jan-la, akonpagn azot, tout sa la, i fé plézir anou an tou ka. Oui. Voilà. Et en tout cas, ça se voit que banna i pran toujours plaisir à sortir tout ça. Et c'est bien, c'est leur donner une troisième vie, quatrième vie, comme ils disent, hein. C'est exactement ça. Mais ils sont motivés, hein. Ils sont très motivés, hein. Ouais, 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 ouais. Et le président est là aussi. Et le président qui est là, on le salue comme d'habitude, hein. Moi, c'est juste le référent personnes âgées. Ah, voilà, le référent de personnes âgées. Le président, c'est le maire. Oui, c'est le maire, le président, bien sûr. Vice-président, Madame Moirot. Ouais, ouais, ouais. Mé ou kan mèm la, ou èv avèk zot, ou déplas aou, sé pa rien. Nou mèt an plas dé zaksion pou ke banna i sant bien, lé valorizé, tout sa la, koi. Ah ouais, ouais. Si kèlkin i rogard anou dan la télé, li vé savoir koman intégré zot ékip, koman nou pé fèr ? Alor, a Sin-Benoi, nou na 14 klub. Donk, lé klub, bin, zot i apèl o CCAS, nou donn azot lé niméro, épi zot i pé intégré. La, lé zinstriksion, sé ziska moi de mars. Dakor. Ziska moi de mars, dakor. Lé bon. Donk, tu appelles à la mairie, le service CCAS. CCAS. 50 88 24. 0262. 0262. Voilà, 50 88 24. 24. Voilà, donk, ézit pa. Si zot lé fatigé, rès shé zot é tout sa, zot i vé sort in ti pé, bin, apèl se niméro. Voilà, apèl le CCAS. Fé sort azot le dimansh, le week-end, la semèn, zot i fé dé ti aktivité é sé pa mal. Lé bon. Voilà. Dakor, rogard koman sa va. La, hein, lé bon. Hein, kosa ou la mèt dan lé zasièt la ? Makaroni, anfin, le gratin makaroni, ashar, é roti por. Sa sé lantré, sa, hein ? Sa sé lantré. Mé kan ou fini antré la, hein, i gingn pi rantré, i gingn pi rosortir. Koman sa fé la avèk tout sa la, hein ? Komans in ti pé. Ouais, komans in ti pé. Mé bon, mèrsi bien pou le roti por, hein ? Ouais, éséyé de fèr konm avan. Konm avan. Mé bon, alor, OK, alor, hein. Mé bon. Alor, out zashar, la koulèr lé bon ? Ah, lé bon. La koulèr lé zoli, hein ? La koulèr lé bèl koulèr, hein ? Bin voilà. Hein ? Apré le gou, mé parèy le gou lé bon. Le gou, nou va gouté in instan, nou va voir. Hein ? Le gou lé bon. Le gou lé bon. Ouais. Dakor, alor, lé bon. Le gratin de macaroni qui est là. Ah oui. Miam, miam, miam. Ouais, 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 ouais. Ça a l'air d'être bon, hein. Bah ouais, ça a l'air d'être bon, hein. Mé oui, si lé bon. Ah oui. Kisa néna pou manzé in réziman la ? Ouais, hein, ben, le réziman la pointé, hein. Pointé sur le réziman ? Non, il a pas de barquette, hein. Ah ouais ? Si, mais il a pas. Ou sava dirèkteman o poulé ou alor ? Oui. Hein, pa d'antré pou ou ? Non. Ah. Parce que c'est soit l'entrée. Ben oui, mé ou gingn pa ou, hein ? Moi, je mange ce qu'il y a, j'aime bien les macaronis, j'aime bien les assars. Hein. Je mange pas de riz aujourd'hui parce que mon ventre est gros. Ah bon ? Dakor, alor. Rien qu'aujourd'hui. Ça ballonne. Quand je mange le riz, ça ballonne. Rien qu'aujourd'hui, Midian. Et Olivier Brique a dit quand il mange de riz, il ballonne. Il ballonne. Hein, Olivier, c'est vrai ça ? Hein ? Li té di ma grosi. Hein, kisa la di sa ? Mi fé in ti rézim konm li. Mé la, l'entrée, c'était zasar, macaroni avec porc. É moin, ma shanzé, ma pran poulé, rougay tomat, zasar. Zasar. Mé, eh, pa grav, hein. Konm ti bann malgash, ti manine, la. Morisien i manz poulé kiri. Hein ? Poulé bon. Poulé kiri, anou, Rényon, nou manz fromaz kiri. Ah. É malgash i manz poulé ki plèr. Alor, poulé ki shant é ki plèr. Eh, pourkoi tout lékip Madagascar, bann vien oir azot la, bientôt la ? Vien oir anou ? Non, nou vien oir azot. Ah, ou sa oir banna la ? Alor, tout lé malgash, avia nou. Kanal Austral i vien laba oir azot. Big up azot. Ti mani, ti mani. Koman i di ? Ti mani ? Ti mani. Kosa i vé dir ? Sé pa grav. Ah bon, ah ben, mi koné pa kosa ma antann di. Excusez. Bon, nou artrouv alor. Hein ? Oui, bon, on verra après à table peut-être. Ah, oui, à table. Ah oui, à table. Allons tout de suite, là. Oui, bah, oui, bah, parce que nous, ça fait la musique, nous, ça. On a des pasteurs qui viennent dans un instant. Nous avons des pasteurs et nous avons aussi Olivier Brique aujourd'hui avec nous, bien évidemment, qui va chanter ces magnifiques ballades mauriciennes qui nous font tant voyager. D'accord. Mais bon, on va écouter un petit coup Olivier, puis après, on se dira au revoir dans un instant. On se dira au revoir dans un petit instant. Mais bon, ok. Mais là, ça, on a doublé, là. J'ai de l'eau. Bon. Non, ça, c'est le tien. Ah bon, d'accord. C'est not for me. Ah, il fait tellement chaud, je bois un peu d'eau, là. Koman i fé, jus de pomme, là, ça, non ? Jus à la pomme. Ah bon, d'accord. Bon, allez, tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez. Julie, ousa sa va konmsa, ou la ? Eh ben, on s'en va, c'est la fin. La fin. C'est la fin de la cuisine. Ah oui, donc la fin konmsa la, ou bèl, sé mèm full kan, koi. Eh ben, tous les invités sont partis. Exactement comme l'arrivée. Je pars. Non, absolument pas. Moi, je suis là dans tous les moments. Et ça fait depuis très longtemps, d'ailleurs. Ah, lé bon, lé bon. Ou la vi mé ti poison ? J'ai vu tes petits poissons, c'est trop mignon, hein. C'est des tilapias. Des petits tilapias. Des petits tilapias qui vont grossir. Et là-bas, on a des petites carpes aussi. Ouais, là-bas, c'est des carpes koi. La grandi vit, hein, les carpes koi, hein. Ouais, mé nou lé pa la pou parl poison, nou lé la pou dir au revoir tout le monde et qu'on retrouve la semaine prochaine. Nous, on est là pour dire surtout merci aux gens qui sont venus cuisiner aujourd'hui avec nous. C'était toujours un plaisir de goûter la cuisine créole dans toute sa splendeur. Ouais. Et puis, ben, on vous dit tout simplement à la prochaine fois. Et merci à Olivier Brique qui nous a fait une petite chanson, là. Merci surtout à Olivier Brique, parce que c'était vraiment... Hein, Mon seul raison. Ah oui, Toto i èm bien sa, hein. Ouais, Toto i èm bien sa. Ah oui, Toto i èm sa. Et du coup, bon, ben voilà. Et puis, ben, mi tien à faire un petit coucou à toutes les personnes à chaque fois ki trouv amoin, ki kotoy amoin. Ah, mé néna in non osi la. Est-ce que mi pé pran mon téléphone pour dire un petit coucou ? Oui, tu peux, tu peux. Dans la semaine, j'ai rencontré une petite dame et sa maman. Et elles sont très fans de Kanal Austral, donc je vais, maman, mi pran mon ti répertoire, oui, le temps que vous prendrez, machin, moi, mi regard ces plants de Jurassic Park qui poussent ici chez nous, hein, à Bassin. Oui, voilà, mi revien, Madame Rouleduc Marie-Marthe, et coucou à sa fille Déborah. D'accord. Voilà. Après, mi néna d'ot non, maman, hein, Lauriane et Lolita aussi, de la rivière du Bocage. Au Riviera aussi du Bocage, que mi salue. Bon, après, j'aurai d'autres personnes, mais bien évidemment. Mi fé un petit coucou à toutes les personnes. Et un petit coucou à un restaurant où la partie, on a bien aimé, qui s'appelle La Vague de Mer ou La Lame de Mer, qui est à Chamborne, à Saint-André, qui vient d'ouvrir. Qui vient d'ouvrir, donc, grand restaurant gastronomique, quand même. Gastronomique, qui n'est vraiment pas mal et qui, en tout cas, c'est très bon. Oui, en tout cas, c'est très bon. Et en tout cas, on s'est régalé. C'est gastronomique, c'est pas cher. Et si on veut se faire plaisir avec une belle vue sur le littoral de Chamborne, la mer. Et allez-y. Et c'est à Saint-André. C'est à Saint-André. Il y a aussi l'afterwork. Vous avez le petit coin tapas qui est juste en dessous avec la vue sur la mer. Et donc, c'est vraiment pas mal. Vous passez là sur la route de Chamborne. On passe sur la route de Chamborne. Et puis après, ben, je mets le numéro dessous alors, hein. Oui, très bien. Au moins, comme ça, vous pouvez appeler, réserver. Dites que vous venez de la part de Kanal Austral. Et puis, comme ça, on va bien vous recevoir. Super restaurant gastronomique à Saint-André. Tout à fait. Avec plaisir. Et ils sont vraiment super. Ils ont aussi sélectionné de très bons vins, de très bons champagnes. Ils sont partis en métropole expressément pour le choix de ces vins et de ces champagnes. Donc je vous conseille, il y a les petites nouveautés qui peuvent être pas mal, de petits cavistes, de petites propriétés françaises qui sont pas mal aussi. Et pourquoi pas ensuite travailler avec des locaux. D'accord. Mais ça, ils l'ont mentionné pour plus tard. D'accord, bien sûr. Bon. Voilà. C'est bon. Eh ben, sur ce, ben, Allez, à vous. Ben oui. Et pour revenir la semaine prochaine. Ben oui. Allez. Faut bien que je rentre chez moi quand même, hein, on revient la semaine prochaine. Ben, bien sûr. Lé bon, lé bon. Allez, au revoir, hein. Allez, au revoir, au revoir. À bientôt. Bye bye. Ah, bye bye. Ah ben, comme d'habitude, nous nous retrouvons la semaine prochaine, nous, hein. Oui.